Borom rwna nalainani tei Sir Purno Chandra Jamatia. Joel Debbarma, EM Sports, bono chwng borom rwna nalainani. Boni yagulo chwng borom rwnani chini bono chwng o jorao borom rwnani. Tai boni yagulo chwng borom rwnani chini CEO. Boni yagulo chini Additional CEO, chini Muslimuddin Ahmed no chwng sir no chwng borom rwnani. Chwng joto yak khoroknwi tongnai tabuk tei chwng. Chini ex CEM sir. Tabuk tei chwng. Obo hai kheno chwng chini tinini football tournament no chwng chengna bwkhak chwng thanglainai. Chenglaigrani, aboni bagwi koinai chini borom gwnang CEM tei baki adong song jara song bai baksa borom gwnang song phaijak borok jotono yak romwi chati mwchang lainai. Boni yagulo no balloon chwng yakar rwnai. Belai khe hambai. Adong song chini players tei referee rok bai malai chibai rw borokno congratulation khlainai tei o match no chengna bwkhak chwng thanglainai. Aboni bagwi khajang takhuk tei bukhuk song norokno obono koimung norok jesa jaga o phano tongdi, naina hinwi uansuk tongnai takhuk tei bukhuk songno ang koinai. Yango jani ja achukthaio achugwi tinini tournament no TSL 25-26 no naina bagwi. Reo hai kheno chini tinini TSL 2025-26 no chwng chengwi rwlaikha. O jorao balloon nokbaro yapri rwjakha chini. Arekta bol somna. Tang mwkhang side, side. Je buman ma, ala mara. Sir, tini sabai sabo match puila chengjaknai, bahai bahai khe system khe chengjaknai. Belai khe hambai, media friends, media rokni bisingtwi chwng tini joto hasteni lukurokno kaisa chini TTAADC Super League second time, second phase chwng tabok tini inauguration, grand opening ceremony tabok tei sarsani bisingo no wngmani thangwi tongo. Chini Maharaja phaini tongmani, phiya Maharaja bibhinno karone tini sok phai maliya. Boni uansukmung baino chwng TTAADC Super League thangnai bosoro bo chwng kotor program khaikha. Jotono saimano thangnai phoro hwnkhe 10 ta team no rongwi chwng TTAADC Super League khaikha, taklai hwnkhe joto district ni duita duita khlaiwi 16 team oroni bo tini participant khaikha. Participant rokni bisingo tini hinkhe first match West Royal bai Dhalai Antlers ni kaisa match tini opening wngnai. Hwnkhe chwng nahormani omono oro jaga chini sports, especially chini football thwngnairokno chwng promote khainani bagwi, sudu promote simi ya, borokno chwng financially bo support khainani bagwi omo initiative najago. Roughly 420 jona player oro jaga register khaikha 16 ta team ni. 420 player ni bisingo borokno chwng per month 8000 khlaiwi borokno honorarium rwnai, borok je thwng tongsak borokno khela rwnai. Total chini taklaini o 2 mas khela cholenai. Tabok tini 15 tarik December ni simi chengmani, 15 tarik February o chini omo final wngmani tentative chwng date nakha. 2 mas lagatar cholenai, sarwi phuai day night program tongo. Tabok first match paimani pore o second o borok o horo thwngnai. Omo hai khe duita match per day omo hai khe schedule khaiwi thangjakha. Hwnkhe asa khaiwi chini jubok rok, chini chwrai rok, tabok kwbangma manwi drug ni activity bai je lobwi tongnai rokno bo haino chwng kaisa message rwni muchungo chini physically strength wngnani nangnai, mentally chwng teibo strong ma wngnai, haini bagwino sport activity no chwng TTAADC ni wngwi chwng omo samung yapri rogwi tongo. Tini chini o opening, grand opening ceremony o chini EM rok bo sok phaijak, borom gwnang EM Sport Suhel Debbarma, chini EM Health, borom gwnang Komol Koloi, tei bo chini CEO sahab tongo, Ravel ji, tei bo additional CEO PO Sport, tei bo official staff rok tini tongo. O khela no kaham khe charwnani bagwi gana gini ni joto zonal chairman, sub zonal chairman, tei bo chini worker rok, chini omo rok party ni borok rok bo haino oro jaga o chuba laiwi samung khailainani bagwi yapri selaijak. O sir, oro khe puila ni simi tini je chengkha khe paithak jora o Khumulwng Stadium o paithak jora simi. Omo home away kaisa omo khaijak, match schedule khaijak, total atta district o atta location o match wngnai, different location o match ni venue already no final khaijak. Nirok nukmano nini Jompuijala tongnai, Kila tongnai, nini Dolai o tongnai, nini South o tongnai, omo hai khe je jaga best ground tongo, ah jaga o chwng omo schedule khaijak, Khowai rogo bo wngnai. O match fixture nokno media ni bisingtwi jotono roi rwjaknai. Hwnkhe sir, oro khe buphuru tini je chengkha khe tei buphuru simi o Khumulwng Stadium khe tei se chengkha. Routine maphik oro tongnai schedule ma nainai, omo to ang bo tabuk muitu maya, haphano schedule ni motabek oro jaga prai matches no oro jaga Khumulwng Stadium o nwngnai. Hwnkhe prize rok khe bahai rok wngnai? Prize hwnkhe first champion ni bagwi 5 lakh wngnai, runners up jeta second winner rokni bagwi 3 lakh wngnai. Teibo chini best player tongnai, man of the match, man of the player, nini best goalkeeper, best scorer, omo hai khe borokni alada alada prize rok tongnai individual bo. Hwnkhe sir, tei kaisa chwla rokni tongma hai khe thanai bisi bo taklai wngkha, bwrwi rokni khe amo hai rok uansukmung rok joto tongo. Tabok jora to chwng tamo sinai bwrwi rokno chengrwani bagwi yapri sejaya kho, tani hinkhe bwrwi rokni participant ni omo hai khe chwla rok je actively football o thwngmani hai bwrwi rokni ma thoya. Chwng jodi bwrwi rok tabok phano borokni team kanai je all district ni jodi tongkha hinkhe chwng bwrwi no bo chengrwnai. Acha sir, norokni je TTAADC nukhungni bwkhaktwi rok kaisa kunu academy rok khuluknani rok bodo uansugwi tongdi sini phano. Chini sport school chwng already no tinta tabok construction ongoing process o tongo, Kila o tongo, nini Takarjala o tongo, Baijol o tongo. Recently ni Baijol o chwng inauguration khailaikha, Maharaja thango inauguration khaijak. O sport school ni bisingtwi oro jaga chwla tei bwrwi 50-50, bwrwi rokni bagwi 50, chwla rokni bagwi 50. Oro sudu football simi ya, tei juda event rok bo chwng include khainai. Omo hai khe chini sport o chini chwrai rokno chwng promote khainani, borokno help khainani, borokno platform rwnani bagwi chini chatiyokmung tongnai. Sir, oro Khumulwng Stadium to puila ni simi je khai tongmani, oro to tangwi khaijakna rok uansukna tongo, khela ni je sport je. O sport school oro ni bo proposal tongo, oro hinkhe tei bo kotor chwng khainani bagwi 100 boys and girls ni bagwi chini already propose rwjak tongo. Asa khaiwi bwskang bosor rogo wng thangnai, tani hinkhe Khumulwng hai location o jephano nango chini cricket stadium ni bagwi bo chwng propose rwjak, 10,000 seated cricket stadium khainani bagwi bo Chwng kuno jaga ungklogo ongslaiya je chini sport activity no chwng samung khainani bagwi state tei central government ni funding rok chwng maha hinkhe teibo kaham khe chwng khai manai, asa khaio next time rogo chwng omono daitwi no manai.